Kobwatekana amo noroboti oru rw'epaara eyio ase chinsemo chia Nyamasabo, nigo omo MCA bw'egwodi ya Gesusu omosike Anthony Kerage Ongundi akwana goetera ase enchera y'esimi ase anyare koba gakomochia egati y'abanto abwo ateba gose koreng'ana nere bakogorera abanto amaru na gosaria epaara buna gose enchera buna eyio y'ogosimeka amatoke ase epaara Ribaga ri'okorigia ebitambokero bi'okoreta richibu rigiya ase epaara gose korosia epaara. Nigo atebire buna nigo abegete emeroberi eisaine y'okorosia chipaara chionsi ime y'egwodi eyio ya Gesusu. Epaara eye korwa mogongo etundubari yaenda yasioka kera mono. Eye nepaara yatwarire yatwarire obokong'u among chipaara chiria chire ase eward, embura yature buna egenderete gotwa yasaririe. Chipaara ase eward yane chipaara isano nchisaregete, buna bono korwa Friends mpaka Nyaibasa, korwa Nyaibasa mpaka Kegogi, Narok Road ekoenda nka seito, epaara eyio ya Mogonga mpaka Keera, amongst other roads chiasarekire chipaara less than five roads nchisaregete. Ase every financial year ngorutore ebudget ye chipara chiria tokorosia. Bono this financial year igo nabwate chipara isano, echi narosirie inye, natigeire eyemo ekoruga esusu SDA yaenda ria Nyambeche, eyio probably ekorosigwa next week. Next financial year natebia abanto ekero narenge Masaba amatanga, naende natwara public participation, ngatebia abanto epaara eyio onyebegete ase forward budget. Bono iga buna tokogamba tebwati besa erache koroserigwa. Nkabatebia baremererie epaara eyio eche erosigwe ne budget eye togochia goetia omotienyi oyo sita. Omongwana oyio ogorerete abamura amaru kobatebia basimeke amatoke epaara, ribaga ri'okooffer esolution naki chibesa nonya ere nabo are onye obwate chibesa atagete korosia epaara ere nabo are korigia nonya amaramu arosie aria ase asaregete kobua kobeka ebijana bisimeke amatoke abagorere amarwa. So epaara eyio nere ase forward budget neche erosigwe chingaki chiaye chigoika amongst those roads natebire chigocha korosigwa neyio ere ime yaye. Na abanto b'amasabo mbamanyete ng'a etangaso eyio nere ndwete nonya abagambi mbamanyete. So tiga abanto baito batware banyore abanto bare America itoti nabanto babwate obongo bogoaka esabu entambe babwenerete gosemia abanto bande. Igo bono amang'ana ye chibesa nimbegete ase epaara eria togoetia ebudget, epaara eye ninyerosie bwango iga ekero togoetia ebudget ne chibesa echi chisoke.